прайзының танығлығ чирлерінеңер кӧзідібісті узаратчабыс. Пӱӱн піс сірерге Асхыс аймағындағы Тастыпил Тыра аалның ирткен, пӱӱнгі чуртазынаңар чоохтирбыс. Хас-хаҷаннаң улуғ-кічіг суғлар аразында орныххан аалның позының пай тархыны, танығлығ чирлері пар. Я, піди пос оңдайлы ам даа адапчалар пу аалны Тастыпил Тыра. Тиктең нимес пурунғы чон Ағбан паза Таштып суғлар аразында чурт салынған. Хара, прай ӧзімнер чахсы ӧсчеткен чир, палыхха пай суғлар, тайға хости. Паза мынаң артых хайдағ чир кирек тіріг кізее? 1993 чылға теере пу аалзар тимір чолнаң пасха чол чох полған. Кізілер суғ син парза ла тракторнаң, улуғ машиналарнаң тӧӧ Таштып суғларны тобырып, ис чирінзер читчеңнер. Амды пу аалзар парчатхан чолда нинҷе наа пик тахталар турча. Аалдағылар сидіксініс чох Тастыпил Тыраның пасха-пасха чирлерзер чолғазых полчалар. Аалдағы библиотека тоғынҷызы пос чирінің, мында чуртаан чонның тархынын істезіп, улуғ тоғыс апарчатыр. Улуғларыбыс парыбысхан, ол пілчеткен нимелерді апарыбысханнар тирге, но хайдағ даа полза, піс істезіг апарып, амғы туста ол тоғысты апарчабыс. Алып алза, мин библиотекада мындағ летопись апарчам аалдаңар. Мында хайдағ кічіг ааллар полған пістің аалда. И анаң ол аалларда хайдағ родтар чуртааннар, или олар хайди піріккеннерінеңер пасчабыс. Аалдағы чоннаңар істезіг апарчабыс. Сомнар чыыпчабыс. Оларның чуртазынаңар, тоғыстарынаңар. Паза аалдың алза, родтарның мындағ альбомнар итчебіс, родтардаңар. Паза алып алза, пу альбомда хайдағ кізілер ызыға парып айланмааннар, а пу альбомда «Айдас чонымның тӧлі» полча. Мында пістің аалдағы улуғ семьялардаңар, оларның чуртазынаңар. Хаҷан тӧстелген Таштыпил Тыра аал? Ну, аалды санапчалар 1880 чылда тӧстелген. Арчамаев тӧстеен тіпчелер, ипчізінең хада кӧрӱҷек. А, ниме, пу аал істінде прай пӱк полтыр, арығ. А хаҷан-да мында суғ ахтыр. И ол аның орнына, аның суғ пасха чирдең орлых парыбысханда, прай хазың ӧзістір. Анаң олар пастағызын тӧстептірлер. Пастап пір-ікі семья полтыр, Тюдешевтер, Сандыковтар чыылыстырлар, килтірлер анаң пеер. Анаң уже 1881 чылда мында уже полтыр, ниме, тоғыс сӧбіре. Анаң пола-пола киліп хозыл одырғаннар, анаң колхозтар пірігіп, пеер піріккенде, прайзы пеер кӧзіп, улуғ аал пол парған. Тимір чол пӱткен. Паза школа мында полтыр, церковно-приходский, 1908 чыллар тустарында. Анаң ол школаны тударға ассигнование пирбеенде, 1914 чылда одноклассное училище аалда астырлар. Анаң сығара паза школа тӧстелтір. Колхозтарны піріктірчеткен туста чағынғы ааллардаң чонны пеер Таштыпил Тыра аалзар кӧзір сыхханнар. Мында мал тутчаң оңдайлар пасха чирлернің хыринда артых полған осхас. Амды пу аалдағы улуғ частығ кізілер ле хости аалларда чурттығ полғаннар. Кічіг колхоз полған. Тамах салҷаң, прай ниме, мал тутчаң. Мал тутчаң. Ой, мағаа чуртааннар. Анаң пеер 20 чылда даа пілген пістің тосхы Ждановха. Тігі осының аты Жданов полған. 50 чылда пілген олар. Анаң тігі Песіндегі чонданы піріктірген тоже. Анда тох. Анда хуруғ тӱсіп, кізі чоғыл анда. Прай кӧс парысхан, пеер кӧскеннер, Учейзер кӧскеннер, вот иди тас парысхан. Кем хайда парча, анда кӧзіс парыбысхан. Устьезер, Первый Майзар кӧзірбееннер ещё. Пеер кӧзірген поларлар. Пасхалары, чииттері, районзар, центрзер таласча, андар парлапсхан. Піс пеер алдыра кӧскебіс. Игір кӧл. Мына ол толдыра селиинің харах алнында чатча. Хаҷан даа мында илееде чон чуртаан. Пу чирлерде хас-хаҷаннаң тамырлан парып, нинҷе тӧллер амыр-хазых, истіг хоных кӧргеннер. Амды тізең, кізі чох чирде аттар уяларын салсыхтырлар. Чир, кӧл халғаннар. Чон мынаң парыбысханда, аал чох пол парған. Че пу чирлердең сыххан улус аарластынаң, хыныснаң тӧреен чирлерін сағысха кирчелер. Тӧӧ суғдаң ырах нимес ідӧк аал полтыр, Тӧӧ пилтірі. Рита Сагирова тӱсче. Я, я, я. Вот. Аның алтында ла, анда аал полған, Тӧӧ пилтірі аал. А колхоз тоғынған, тоғынмаан, ол пілбинчем. Оларның прай ӱзесі пар, кізі халбаан. Оларның орнына от сапчалар, мал тӱсче. А Тӧӧ пилтірі аалда кізі кӧп чуртаан ма? Тӧӧ пилтірінде дее оның колхоз полған. Олар тоже Устьезер кӧзіргеннер. Ханҷазы Первый Майзар парған полар. А анда хайдағ родтар чуртааннар? Карамчаковтар анда чуртааннар. А пілбинчем андағыларны мағат. А Игір кӧлде хайдағ родтар полған? Табурчиновтар. Анда Табурчиновтар полған, Сагатаевтар, разные фамилиялар, Сагалаковтар парох полған. Тайыс пӱк, Тирең пӱк. Мындағ аттығ ааллар сыннаң даа пӱк аразында турған полтырлар. Ол ааллар хайда полғанын кӧзітчелер Тас пилтірі аалның пурунғызын кӧрген Чистыгашевтер ирепчізі. Ханҷа тағ тура полған, Кӱледенің, Чхачтаменің, тігде тӱҥде туралары. Пайпан тайым. Пайпан тайымның туразы мына мында полған. Погород тузында. Туралары даа туралар полған, мында кічіҷек тураҷахтар полған прай. Мына алнында кӧзенек кӧп ис салҷаң. Тура кічіҷек, койка, стол, печь, всё. И то мағаа чуртап чӧрче. А мының ізі піс алты алаң полғабыс. Тоже ікі кровать, стол, печь. Тоймас апхан тігі халасчаң печь полған. А чіртіп чӧрчебіс полды. Ноо ниме полза, чабын алчабыс, чатып алчабыс. Тайыс пӱк аал сағамғы Тас пилтірі аалның иң индіркі, аал пасталчатхан чирлерде полтыр. Амды піс парчабыс Тирең пӱк аал турған чирлерзер. Мында хаҷан даа чол полған, я? Я, прай, мына, піс килдібіс, чолнаң килдібіс. Мында піди кис чӧрҷеңнер, андар алдыра, и крестер мына мында. Пындаң, ниме, пу чилеңнің узарында ла анда тӱҥ. И чоон тиректер анда ӱслепче, тігі, ол мына алнында ох чыған кізілердің могилкаларының ӱстӱнде ӱслеп парған. И ниме, ну, кӧрінче, что чыған чирлері тігі нименің. Пу колыс тастарның же. Хая тас нимес, а колыс, пу суғ тастары же. Обкатанный. Аның чапчаңнар, я, сӧӧктерді? Сӧӧктерді аның ибіре чапчаңнар, прай, ӱстӱн прай. И олар пілдірчелер ещё. А анаң андар алдыра Тирең пӱк аал полған ма? Я, аның піди, аның узарын, пу, піди ол крестердің узарында чол пар анда. Ол чолдаң парзаң, анда кичіг тегіде. Мында паночка. Ол кичігдең кичсең ох, анда Тирең пӱк аал, анда, ну, анда даже мин точно унутсағам, кічіг арах полғам, анда ханҷа. Так Табурчиновтар анда чуртаан. Тігі ниме, Пестряковтар, Чылтымашевтер. В основном олар чуртааннар анда. Оларды прай пеер кӧзіргеннер. Пістің ам Індіркі аалда, пістің ол саналча Індіркі аал. А мының алнында Хазың пӱк тіп адалған. А Устартып вообще-то аал позы Устартып. Тігі ол тағ тӱзіндер ле полған, анда кізілер чуртаан, Тастып пилтірі тіп адалҷаң. А пу пеергі піс хайда, пістің туралар анда турлапча. Анда Хазың пӱк тіп адалған. Потому что хазың хайда даа кӧп полған. И анда сосновый бор полған. Ам ол сосновый бордың пірдеме чоғыл, прай кис ле парча. Позох кізі оны кискен. Паза кем кизер аны? Сағам пу Тирең Пӱк аалны пасха чирлердең піріктірген чол тасталта парир. Пеер от сабарға чистек мискее ле чӧрчеткен кізілер кил парчалар. Наңмырлар соонаң чолда суғ турыбыстыр, аннаңар піс Тирең Пӱк аал полған чирлерзер чит полбаабыс. Тастып пилтірінде тӧреен-ӧскен кізілерге пос чирнің сілиинең толдыразынаң поғдархирға чарир. Уғаа сіліг чирлерде турча пу аал. Нинҷе ағын суғ абытча пу аалҷахты. Пӧзік, кӧк тағлар. Аалзар парчатсаң тізең, хайдағ истіг пӱкче чатча чол. Мындағ олаңай ла нимес чир, сӧс Таштып чоохтаза, я, ол хакас ӱнінҷе тӱс тӱбі. Орыс тіліне самая суть полар. Самый центр, самая суть полар. Мының ибіре саблығ мындағ ізік тағлар пар. Вот, Одырым тағ, ол хайди иптіг одырыбысхан тағға тӧӧй. Анаң Пірдам тағ пар. Пірдам тағда хуйу пар полған. Ол хуйу тіпчелер, тағ ээзілер анаң сых чӧрче, андар кір чӧрче. И пірее кізі андар кір соох, анаң тоже или кір сыхчаң полҷаң, алай саңай тоозыл парҷаң полҷаң. Ол хуйу чабыл парған хаҷан-да. Нимелер, тимір чол итчеткенде, пӱдірчеткенде атыбыстырлар ба, но ниме, чабысханнар аны. Кізі кір чӧрбезін тіп. Чӧченістіг полып. Андағ, ол хуйу ӱстӱнде, мындағы кізілердең ары чоохтаза, оларның чоохтарын чоохтаза, хуйу ӱстӱнде пілістер чазырыл парған полтыр. Таң пічік пе, таң пірее кинделер бе, таң хая хоостары ба, пірдеезі пілбинче, че прайзы аны чоохтасча. Анда улуғ пілістіг ниме чазырыл парған тіп. Но, может, хаҷан полза сығызар ох. Ол улуғлардаң парчатхан чох. Улуғлардаң парчатхан чох. Но анда иди чазырыл парған тіп, аны чоохтапчалар. Пірдам, ноға пу тағ піди адал парған? А ноға пу Пірдам? Пірдам ол? А, пілбинчем, но улуғларның ады, олар аны адап салған. Пірдам. Хакас-орыс словарінде там сӧсті піди чоохтапчалар. Там — чирнің хадылы. Айна чирі — алты там чир. Ӱзӱт чирі — ӱс там чир. Арса пурунғыларыбыс пір там чирні пу тағның пӧзінең тиңнестіргеннер. Іди тағны Пірдам тіп адап салғаннар. Хулах хая, Хулатай, Тастып пилтірі аалның хости турчатхан паза пір кӧрімніг тағ. Ікі тағ хулахха тӱзе, аннаңар іди адап салған Хулах хая тіп. Піреезі Хулах ай. Аймах чоохтар пар. Хулах хая паза Хозан тағ суғ кизіре турчалар. Ол ӱдір-тӧдір пахласчалар. Хозан тағ ол? Хозан тағ Ноныпта турча. Ол Хозан тағда хая хоостары хоостал парған. Аны, ну, кип-чоохтар кӧп пар. Хозаннаң хуча ба чарыстырлар. Кем ӱт полар, анаң ӱдір-тӧдір пахластырлар. Пірсі пір тағ пазында турча, пірсі пу пазында турча. Хуча пу Хулах хай пазында турзалтыр, Хозан тіг саринда турзалтыр ба. Ам даа ӱдір-тӧдір пахласчалар турча. А ол кӱзелер бе, ноймалар уже чоғыл. Полған полар хаҷан-да, ам уже чоғыл. Че орнылары халған, и чоохтары халған ох. Пу тағ Хулах хай адалча ниме. Ай тӧрезе, ол айдаң кӧрҷеңнер, хайдағ ниме. Ай тӧреп парза, чут ай полар ба, айас ай полар. Апчахтар мының алнында ӱрекеннер, анаң мының алнында чоохтаҷаңнар. Ол ай, ол тағ ӱстӱнде хайди турза, ойда турза, айас тіпчелер. Піди кӧнек ілінзе, ол ниме де, кӧнек ілінмезе, чут ай полар, пу тағ ӱстӱнең пахлаҷаң, Хулах хай. Аннаңар кічіҷектең сығара мин аны оңнапчам, Хулах хай тіпчелер аны. Аның ӱстӱнде ай хайди турыбызар? Я, аның ӱстӱнде ай хайди турыбызар. Вот, аны хоостыра пілҷең. Я, аны хоостыра пілҷең, хайдағ ай полар. Айас ай полар ба, или чут ай полар ба? А Хозын тағ хайзы? А Хозын тағ андох ол, Хозын тағ нимес ол, Хозын сом анда. А хайди, ол кӧрінче бе Хозын? Я, ам ол Хозын атых парзын кӧрінче анда. Чағызын кӧр поларзар аны, хысхызын кӧр полар. Хысхызын килзер, кӧр чӧрімзерге. Хулахайа паза пір там ээліг чирлер, анзына Таштып пилтір аалның полған на чуртағҷызы киртінче. А пу тағ чазағ тӱсче мында. Вот ол ээліг чир. Пір там ма? Я. Анаң аны иди чағыс кізі, пір индір кізі пастаза. Ол тағ ээзі, андағ кізілерді анаң ниме итче. Ну, хайди чох, аны. Ыспин. Тӱпче оның оңдайын. Анаң пой сағыс андох. Пой сағыс. Вот анда пістің летігіміз пар. Апчахтарның оттығ тазы полҷаң. Пілчең аны. Вот, вот, оттығ тазы, мына хурда ілче. Ол мин анда піл салдых, піл салдых. Оттығ тазы сығарбас. Айлана оттығ тазы. Сап-сап, саған нұрлы ойда пастап чоғыл ол ниме. Вот иди иртіп алза полды. Хулахайа паза пір там тағларның аразында паза пір сала чабыс тағыҷах. Аны Ортағы тағ тіп адапча орындағы чон. Ортағы тағда пурунғы танығлар кӧп. Ол иң пастағызын кӧргеннер. Оларның ибіре тастарда пурунғы кӧместең чіт паритхан хоостарны кӧрерге чарир. Пу орыннаң пір там тағның тӧзіндегі кӧл чахсы кӧрінче. Пу кӧлде пасха чыл палыхтар пар осхас. Хызыл иттіг палыхтар. А мында олаңай палыхты тудып алзаң, я, ах иттіглер. А мында ла, аның алтында, ну, может, иргі кӧл бе, алай орын мындағ, а палых алып алзаң, хызыл иттіг палых сых килче. Пу ох Ортағы тағда турча кіріс. Таштып пилтір аалның иң танығлығ орыннарының пірсі. Нинҷе тӧл пеер Худайдаң хазых чуртас, амыр-хоных сурирға чӧрҷең. Анда кіріс турған, чоон мӱс кіріс турған. Даже образтығ полған. Аны, нимелер, коммунистернің одағы хынмин оларны удуртхан, чоғыл. Аны хатап турысханнар чабызах. Аны даа ірікті пар тӱӱн оңдыртхан. А пазох турысхаттар анда, пасхалығ пазох. Молитваға хығырчаң полҷаң. И піди, ибіре полукруг мын от салҷаңнар. Свечкалар анда, иконалар турғыс салҷаңнар. Вот иди кӧрҷеңзің мин аны. Кічіҷекте піди кӧргем, а паза піди кӧрерге піди киліспеен. Ортағы тағ аразында, одыр, Тамҷых, пір тамның аразында Худай тӱскен чирі пар. Аны 30-40 чылларда пір крестьян кізі тигірдің ах нода ниме тӱс килчеткенін кӧр салтыр. Анаң Худай тіп кӧр салтыр ол аны. Анаң ол анда крест турғыс, хайдағ кӱн кізілерді чыып, анаң анда прай пір тиң пу молитва салып, Библияны хығырып, анаң иди ӱлӱкӱн салҷаң полтырлар. Пілчем, улуғ-улуғ образтығ килҷең кізілер андар, хара чолдаң килҷең, нименең, линияҷа килҷең, тимір чол линиязынаң, хара чолдағылар тігінең килҷең, анаң мынаң ӱс-пестең ме, хайда чон хозылып килҷеңнер. Но мында олғаннар ибіре хара тооза ойнаҷаң, улуғ олғаннар, анаң паза улуғ кізілер чӧрібіскен. Но соонаң ол кізілер чох пол парған полар, и тастал парған. Ортағы тағда хости турчалар амда ікі танығ. Пірсін чон муңарлапчалар мының алнында турғыс салған. Кӧргеендегі тастарда пілдізі чох танығлар, хоостар. оларны пурунғылар тиктең хоостабаҷаңнар. Хайдағ даа піліс, кибірліг оңдайлар піди таныхталған полбас па. Паза пӱӱнгі кӱнде дее нимес, читең ыраххы тустардағы нимес таных кіріс. Пістің киртінҷік чон ам даа пу тастар хыринда іліг тастапча паза кіріске пазырча. Тимір чол пӱдірчеткен туста пурунғы чуртастың нинҷе тании чох пол парған. Анзына киречі пол турча пу обаа. Кӧзее тастар кӱрген ибіре турғызылтырлар. Аны археологтар хайди хасханын аалдағы чон пос хараанаң кӧрген. Кізі, ниме, скелеті чатчатхан. Анаң пу тіпче, пу хайдағ, ниме, мының алнындағы ох копьёмнаң чааласчатхан кізілердең ох тіп. Оннан кӧрерге чӧргебіс піс аны. Анаң оларның ниме алдында, ну, хайда чатчатхан чир алдында мында хара, кӧнек ле оғыс хара ниме полған. Ол хара нимеде чіҷеңмелерін салғалҷаң тіпче. Анаң, ниме, кӧріндестер ікі саринда ол чааҷы полтыр. Піди анаң хай пу ноо ниме тіп сурабында, кӧріндестер пу саринзар ілдір салҷаң полтырлар. Анаң чааласчатса, кистін хайди-да кӧріндестең, кистіндегі кізі килчетсе, кӧріндестең кӧрінҷең. Вот андағ ниме, андағ ниме кӧргебіс, чапсых ниме. Ну, анаң позым анаң алдынҷа чоохтап пирем. Аны кӧріп алғабыс. Ам хараа тӱс тӱзепчем. Ол копьёлығ кізілер пісті прай тағаа кире, ол пис тағаа кире тӱрчелер. Чазынча піс кізілер ниме аразында, чазынча тулалар полтыр, тула аразында піди чазыныбыстыр. Мының алнындағы хайди тисчең кізілер андағ ниме. Анаң иди тисчеткенде, кӧрзем, пістің алдаң ох ипчі исік алнында турып хадарча пісті. Но мин кірбин халтырзам, чазынып. А кізілер де прямо кире, тағ істінзер кире тӱсче. Андағ тӱсче хайдағ-да, ол кізілер прямо састары позин полча, хара сырайлығ. Но кӱрең узун састығлар и копьёлығ пісті тӱсчеттір. Мының алнындағы нимені кӧрерге. Хайди піс чоохтаабыс, Таштып пилтірі аал суғлар аразында турчатхан чир. Аал ортазынҷа Хара суғ ахча. Ол тағларның ағынын пастап, Таштып суғға кірчеткен осхас. Паза пір чулыҷах суғларын хости тағлардаң Таштып пилтірі аалзар ағысча, Тан чул. Ну, хайди адалча? А пу хайди, мында постоянно пістің тан полча. Тан полчатса, ниме, и суғ ахчатханда тан хоостыра Тан чул адап салғаннар. Пу чир хайди адалча? Пу Тан чул суғ хоостыра. Пу ниме, кірестір пістің пу ниме, Тан чул пилтірі, а Тан чул суғ хоостыра, Тан чул тоозылчатхан, тасха хозылча, тас суғ хозылча. Аннаңар Тан чул пилтірі пу кірестір адалча. Таштып пилтірі аалдағы сыыраттарны ідӧк танығлығ чирлер санына кирерге чарир. Истіг чирде, тағ хабырғазында, пу чирлерде чуртаан чон хас-хаҷаннаң кізілер чығҷаң полтыр. А пістің Таштыптағы кірестерде тіпчелер, ну, не знаю, чоохтапчалар, уже третий слой парча тіпче. Кізі ӱстӱне кізі тіпчелер. Пір ле кічіҷек орын аннаңар полар. Я, ол кизек ле чир тіп. Ачых ла чир таа полза, чығызы сӧӧк сыхча, аның хости сасча, онда. Потому что мында чир тоғынғанда, мына алнында ам кӱн сархынза азахтарын исчелер. А мына алнында ол оймахтарын хасханда, мына алнындағы тоғасты азахтар тағ сархынза айланып полғаннар. Тағ, чтоб тағ чоғара парзыннар. Что ли, иди чығызыңнар. О, чир тоғынарға киліссең, кӧрҷеңзің. Пасха чығызыңнар. Но, пасха чығызыңнар. Ам восход сархынза, кӱн сыхчатхан сархынза азахтарын исчелер. Ам не, а мына алнында ол тоғас парча, чтоб иди ниме, тағ чоғара полҷаң. Таштып пилтірі аалның сыыраттарының чол кизіре ідӧк сӧӧктерні кӧрерге чарир. Анда килген чон кізілерін чыыпчаттыр. Таштыпта тоже хазахтар кӧп ле полған насты. Анда и вообще чистый хазахтар анда приобрели. Анда кӧбізі сала хазахтар тіпчелер, ну, где, по-моему, Байкаловтарның чуртаан амзырах нимелер піди. Олар Оларның анда крестері тоже отдельно кізідіг. Орыстар даа чіпчелер. Казах крестері тіпче аны. А ноға хада чығбинчалар ны? А аны пілбинчем. Таштып пилтір аалзар кірчетсең, мына пу пӱдіріглер иң пастап кізі хайиин тартчалар. Пастап піл полбинчазың, ноо ниме пу. Тастаң маалап иткен тоғлах орыннарда силос итчең полтырлар. О, силосная яма пу. Точно. Кӧр, хайди кладка иткеннер, значит, анда тӱкче, пірдее ниме итпинче. Мына алнындағы цементі кӧр, хайдағ пик. А столбы сам тӱс тур, Коля. Ну, тӱс парып тур. А мының ӱстӱнде шатёрмаң піди иділіп полған. И мындағ, как име, как дверь-то иділіп полған. Раньше мында пірдее піди валяться. Анаң ол піди тасти, тасти килзе, тол парирза, мының изігі чабых полча. А, чабых полча, аха. Анаң тол парирза, то чабыстылар. Ол силосты паслаҷаң ат, я? Я, ат паслаҷаң анда ӱстӱнде. Аны пу истең киріпчеңнер бе, алай хайди? Ну, пу пастапта тӱбінде тӱзірде мының истең киріпчелер, а тол парза, тігзертін тӱзірчелер. Ол крышаның алтынаң анда пол. Тоже ізік полған тіпчем мында піди. А хайди тоғынҷаң анда? Арса чат салар, чадыр, чох? Хайнаң кізі. А кізі? Олғанды одыртып тастапчалар, ол анаң пастыр чӧрче анда. Кӱн тооза пастыр кӧр. Чахсы кізі нимес, алыстырчалар, а то паза айлан парар анда идерге чӧріп. Аннаңар тіпчем, хайди алығ чон полған, я, ол чирде. Анаң соонаң мының ізік азыпчалар, тігі силосты выбирать полчалар мының пастап. А выбирать пола-пола килзе, ну, ниме. Ол тӱсче, я. А ол, ниме, тӱзіп одырча, кізілер аның андартын узун уже саптығ азырлардаң тастапчалар сығара. Анаң мында сығара тастап алып, анаң хатани ол короптарға грузтапчалар, анаң соонаң нимеге апарчалар. Малларға. Малларға. А вагонетканың анда даа пу транспортёрлар чох полған. Анда вагонетканың дояркалар, дежурный дояркалар и скотниктер. Ардап чӧрҷеңнер ары-пеер. Нинҷе кӱс кирек полған мының алнында аттың кӱзінең не тоғынчатхан туста пу даа мал азырин пилетіп аларға. Сағам прай ниме алыс парған. Мындағ тоғысты пӱкӱлезінең техника итче. Че хаҷан даа силос итчең орыннар колхоз тузында чон хайди чуртаанына, істенгеніне киречі полып, ам даа кӧп чыллар турарлар. Таштып пилтір аалның ортазында Илбек Ада чаада ӧл халған чааҷыларға хумартхы тас турғыстыптыр. Анда 97 кізінің ады пазылығ. 97 иң кӱзіндегі ирен, чиит ооллар ханнығ чаада ӧл халғаннар. Олар прайзы хазых полған полза, пала-пархалар ӧскіріп, чонға хосхан полза, пу Таштып пилтір аалда саңай пасха чуртас поларҷых. Орындағы библиотекада Илбек Ада чаа араласчыларына чарыдып ӱнетін пулуңас чазап салтырлар. Пу чааҷылар Таштып пилтіріндегі пӱӱнгі улустың улуғлары. Хайди олар чааны ирткенін, хайда, хайди ӧл халғаннарын кічіг тӧл ағаа-ууҷасының чолынаң паза пу син пӧзік синде апарылчатхан чарыдығлығ тоғыстаң пілчелер. Таштып пилтіріндегі школада тізең иргі танығларға чарыдылған орын пар. Пу музей экспонаттарын хаҷанох чыып пастааннар орындағы ӱгренҷілер. Кізілер постары иргі нимелерін ідӧк пеер ағылғаннар. Ниме тирзің, Таштып пилтір аалда пурунғы чуртастың танығларын аарлап пілчелер. Ӧсчеткен тӧллер пу чозахты тастабастар. Анзын Таштып пилтір аалның кізілерінің оңдайларынаң сизінерге чарир. Хынчазың позыңның аалыңа? Хынминчам, паза хайда. Пасха чирде хығырчалар, парарым килбинче андар. Истінчезің? Я, 3 ай пасха нимеде полғанда, ибде килгенде ох истіг ол. Мындағ ааллар, ағылахти чуртапчатхан кізілер, пос киртіністеріне тудынчатхан чон оларға уламох ла туза полча. Пасха нимеге сабылбин, аймах нимеге тартылбин, мындағ пасха чыл хомай нимеге тартылбин. Мында хай пірее телевидение дее чахсы кӧртіспинче. Олар мында хомай-хомай ниме телевизор хоостыра кӧр полбинчалар. Аннаңар пос алынҷа ла улуғлар хайди чуртаан, палалар идӧк чуртап одырча, и кӱстігдең не кӱстіг полып одырчалар. Иптіг, кибірліг, тоғысха кӱс тастап пилтірнің чоны амыр хоныхтығ ползын.